ফাইদি চুং অদিনো কোনো Tiprang motane flag tu buya kuno IPF ni flag tu buya sung phainai chung jotono pal baksa khai chini Tiprasa dofani chini Tiprasa ni ham karani bagoi chini man thana chung manani bagoi chung oi chung flag na toy kuno manya chung just dofana tu ya kono samung ta kai chung joto Tiprasa tu tongoi pal baksa motha kaisa thui thansa chung Tiprasa hene chung samung ta kai chung joto kishu khlai manu 19 tribe ni bagoi chung o jaga kebo nung Zamatia nung Debbarma nung Riang nung Koloi nung Bru nung Rangkhol chung kebo kuno saya chung otino sudo tini Tiprasa 19 tribes ni bagoi chung otino sirikhoknai nung Congress nung CPM ya nung BJP ya nung IPF ni chung mung sabo saya chung sudo tini Tiprasa ni hamkare ni bagoi sibe chung otino phainai jotto takuk chong phaidi takir rang ni bagoi ya bo sheet ni bagoi ya takuk te bukuk chong ni bagoi ani bagoi chung jotto ni bagoi abon bagoi koina ni muchungu takuk te bukuk chong no phaidi chung odino tini dofani hamkare ni bagoi chung pal baksa kai samung tangnai abo nung BJP khai tongo abo nung IPF ti khai tongo abo nung Congress khai tongo abo nung Tripura mata khai tongo Hinnai bo samani kogya bo samani kai nung jese pono khai di bat phaidi nung jese pono khai di bat phaidi odino phaidi chung chabano chung okhornai chini manthana chung mana chini Tiprasa ni hamkare ni bagoi chung 28 February wo chung jotono kuno motha kuno daborok kuno khumbobar kuno hiya karai chung jotono pal baksa kai o chobawo chung chini Bubagra ni loge chung rinai chini ha Bubagra si bochono mu thangnani bagosi chai togoi tongo hinke chung khai chung tamni bagoi bo IPF ti bo BJP bo Congress bo CPM hinoi bo chini Bubagra no kobor hinai sanai angkai chongo kobor no chini Bubagra kobor no I kobor tamni bagoi kobor bo chini dofani bagoi kobor chini dofano hamnani bagoi chini dofano bahake thansa khai trangnani bagoi chini man thaino chini Tiprasa no hamdi woi trangnani bagoi bo kobor chakha tomro kobor che tone ba chini dofano hamnani bagoi chuno pal baksa khai tonani bagoi chini greater Tripura manani bagoi chini right no chuno riwoi kalanani bagoi Bangladesh go back ne bo saboi tongo tamni bagoi chung chini borok bonologiri nai chini borok bonologiri khangkai hotat khebo chini borono ya karai buni jaga thaka hingkai to monai bo sheet manai achuk thai manai aboni bagoi takukle bukuk chong rok bahai tong belai khaklai nok tono kahamna tongna henoi tini ang kono motivational kono tubi ang phaiya kono educational kono tubi ang phaiya iba kono ang business ni kono tubi akoni ang tini bas go ang phaiya takuktai bukuk chong ang tini yogya angoi ang tini ma phaika tamni himale chini Tiprasa ni kokno tubi akoni ang ma phaika tamoni chini Tiprasa chung bumsok bar buni tolawo ma tongnai takuktai bukuk chong tini chung je chobawo chung phainani bago kok kasaro o choba hingkai 28 February 2024 chini Bubagra bai ringjak mani kaisa choba abo hingkai tamo hunger strike ha takuktai bukuk chong amo hingkai hunger strike chung chanani muchung phano chung chaya chung nunani muchung phano chung nuya ogo maikroi phano chung ochobawo tongnai chini Bubagra bai baksa ochoba kuno IPF ni kuno Tripura mothani kuno BJP ni kuno Congress ni takuktai bukuk chong ochoba hingkai chini Tiprasa dofani chini 19 tribes 19 dofa jati ni chini manthaino sungmanani bagoi chung jotono ochobawo ma akhornai joto takuktai bukuk chong chung BJP hinoi iba chung Congress hinoi iba chung IPF ti iba chung Tripura motha hinoi chung jani bai jan dofa bai dofa bumsuk chung warai nai takuk chung bumsuk chung dofa bai dofa no tanlai nai bulai nai nung IPF khayo nung BJP khayo nung Tripura motha khayo hinoi chung bumsuk warai nai chung walaya phaidi chung odino kuno Tripura motane flag tu buya kuno IPF ni flag tu buya sung phainai chung jotono pal baksa khai chini Tiprasa dofani chini Tiprasa ni hamkare ni bagoi chini manthana chung manani bagoi chung oyapri maselnai chung jotono sabo je IPF ni khanai takuk chong chung Tripura land nango chini right chini manthai
chini man thana chung manani nango hinoi chung jotono chirkhogo takuktai bukhuk song je tipra mota khainai borok bo greater tipra land nango hinoi chirkhogoi tongo tipra land tai greater tipra land obo chung bumsuk ontor nukjak tipra land bo chini hano greater tipra land bo chini hano chini manthaino jotono chini tiprasani hamkarni bagoino tini chung o tiprasani hamkra hinoi chung flag kasano tuya kono chung chirkhogoi tongo tom mannai flag no tuyoi tom mannai ano kaisa jawab ready aboni takuktai bukhuk song chung flag no toy kunu manya chung just do phano tuya kono samung takhakai chung joto tiprasa tu tongoi palbaksa motha kaisa thui thansa chung tiprasa hene chung samung takhakai chung joto kisu khlai mano joto kisu khlai mano takuktai bukhuk song chung nini ani bini hiawoi chung joto no jani chung sak sangnuret ne thongni bagoi kaisa chair kaham manoi chung achuknani bagoi pokoto rangko mungoi tongnani bagoi chung chirkhogoi tongya chung sudu sit manani bagoi iba sudu rang manani bagoi simu chung chirkhok tokai ungya takuktai bukhuk song chuno chung odino chobao phaitani bebak no chuno bada phainai chuno kebangmung bebak borokno phainai phiaba amo kebangmung amo nini tipra mothani ya abo nini IPFT ni takuktai bukhuk song amo kachini tipra sani phaide chung ochabawo jotono অখরনাই চিনি বুবাগ্রা চিনি মহারাজা বিরি চানানি অভাব করই বিরি তংনানি অভাব করই ব শাক সাংনো স্যাক্রিফাইস খায়া কোনই চিনি দফানি বাগই ব লড়াই খাই তো চিনি দফানি বাগই চিনি দফানো মুঠাঙ্গই ক্লাংনানি বাগই ব চাইতো গই তঙ্গু হিনখাই চুং তিনি salsa saya bai salui saya bai satam saya bai mas kaisa sapta kaisa mas kaisa saya tongani bai chung tomo ungnai takuktai bukhuk song jajagawa bui aram kha tongnani jajaga bui raja haike tongnani phanosi tongya kare chini dofani bagai samung tangnani bagai tini chini dofani bai baksa lokonai thunai je manthaino manya sak chung ochabawa okhona hene chirkhogoi tongo chini bubagra chung bo baksa tongya hankai chung te sabba tongnai bo chini bago sacrifice khai hankai bo sabni bago sacrifice khai bo chair ni bago da bo seat ni bago ya rang ni bago da bo rang ni bago ya bo seat ni bago ya takokte bukhuk chong ni bagoi ani bagoi chung joto ni bagoi abon bagoi koinani muchungo takokte bukhuk chong no phaidi chung odino tini dofani hamkrani bagoi chung pal baksa kai samung tangnai tai ang koine muchungo je IPF ni chikhok tongnai je BJP ni chikhok tongnai chini tiprasa dofani bisingo tiprasa ro je chikhok tongnai norok ni bo hamkrani bagono bo chikhok tongo nungbo o samung yakar di tiprasa ni hamkrai hinoi nung khaijuge phaidi o salo nung bo chikhok tongo je daprok tui samung tangnai nung bo chikhok tongo nung tomna chikhok tipra land chung nango umobo o tipra land no umobo chini manthai no nung bo dukho nango chung bumsuk buni tola tongnai chini land no chung nango chini hano chung nango hinoi nung chikhok tongo inkai umobo chini hano manani bagoi no chung jotono oro thansango hinke amoni bagoi jotono koimung phaidi chung 28 February bo chung jotono kuno motha kuno dabrok kuno khumbobar kuno hiya karai chung jotono pal baksa kai o chobawo chung chini bubagrani loge chung rinai chini habubagra si bo chono mu thangnani bagoi si chai to goi tongo hinke chung khai chung tamni bagoi bo IPFT bo BJP bo Congress bo CPM hinoi bo chirkhogoi tongba जों सिनि मान थाइ माननि बगै जों सिरखक तो खाना ब्ले सिनि मान थाइ न माननि बगै सिनि हा नि बगै सिरखक तो खाना ब्ले सिनि ग्रेटर सिप्लान नि बगै न सिनि तिप्रा लैंड नि बगै सिरखक तो खाना ब्ले फियाबा ताबुक सिनि बुबाग्रासि चाइ तो गय तंगो जों जत्तनो पाल बाक्सा खायै जों थानचा खाया कोनै तुबनानि चाइ तो गय तंगो थुइ थानचा खाया कोनै बचिरखक साका तिनि जों जत्तनो साइमनो बतम कोनो काचारका कोनो बीजेपी करoi कोनो तिप्रा मथा करoi कोनो IPF करoi कोनो फ्लैग करoi जों जस्ट तिप्रासा हेनै chung chirkhoknai nung chini man thaina manmani pore nini man thaina manmani pore ani man thaina manmani pore chung jotto ni man thaina manmani pore nung IPF ti khai tongdi nung BJP khai tongdi abo chung kuno bada khaya pheba chung jotto ni sakang chung tiprasa tai tiprasa ni man thai chini man thai tamo greater tipra land
chung ma nangnai aboni bagoi chung orchobawo chung Tiprasani bagoi chung ma akhonai joto we ready takuktai bukuk chong je borok hamya kok sanai bini okokno yangti khanade yangti par khaidi takuk chong yangti par khanadi takuktai bukuk chong je hamya kok sanai no je hamya kok sanai je nungbai angbai chung joto no Tiprasa bai Tiprasano je sakagnani bagoi chaitok nai kobor hinoi sanai chini Bubagra no kobor hinoi sanai angkai chongo kobor no chini Bubagra kobor no I kobor tamne bagoi kobor bo chini dofane bagoi kobor chini dofano hamnani bagoi chini dofano bahake THANSA khai trangnani bagoi chini man thaino chini Tiprasano hamdi woi trangnani bagoi bo kobor chakha tomro kobor che tone ba chini dofano hamnani bagoi chuno pal baksa khai tornani bagoi chini greater Tiprasan manani bagoi chini right no chuno riwoi kalanani bagoi tamani kobor che tone ba angbo kobor chakha nungbo kobor chakha phaidi chung jotono pal baksa khai chung jotono Bubagra logio chung rinani je sanai bo sauni tongo baksa borok Bubagra kobor chakha Bubagra amtu hai engkha Bubagra hambia samung tangoi tongo nung bin loge ta thangdi bo thuikangkai chung tamani thunei ba bo thuikangkai chung tamani bin loge thangai thunei ba o mai kogno ta khana di bin thani kusta bo koroi bin thani akol bo koroi bin thani gyan bo koroi jodi bin thani gyan to khangkai jodi bin thani akol to khangkai jodi bin thani kono kaitorni dharma to khangkai ishorni dharma to khangkai ya bogwani dharma hene bo kichapana palan khangkai tini chini ha Bubagra hinoi je achai tongnai je ha Bubagra tongnai bini mungno khuaya konoi bo ang bukhuk bai sarani bagoi phanchi pap nangano chini maharajani bumungno bo abono kudiboi tongo ki umtui hai phona Bubagra bo hiya umtui hai phona bo kobor chaka bo thuina kha bin logita thangdi nung borno questions khaidi nung borno question khaidi ta khukte bukhuk chong je bukhuk jok chini Bubagra no mung khoi sanai je bukhuk jok chini Bubagra no kudinai nungbono question khaidi kicha ang koina mujungu salsa nungbo fatar hastani borona Bangladesh go back nung chirkho koi tongo nung tamni bago chirkho chini right chung manani bago ni chirkho kana ble piaba ta khok song tabu khai tamni bagai nung Bangladesh go back hini manya tabuk chini Bubagra chini Tiprasani bagoi hangkranai tongo chini Tiprasana banchirin hanan bagoi chai tongo hingkai nung otoga tamni bagoi badari tamni karonoi nung badadi agiwo nung tan bagoi Bangladesh go back in nung just up chung jotono saimono botane bagoi agi Bangladesh go back in apro bono ni Hinnai borok kebo koroi bo Bangladesh go back ne bo saboi tongo tamni bagoi chung chini borok bonologiri nai chini borok bonologiri khangkai hotat khebo chini borono ya karai buni jaga thaka hingkai tomonai bo sheet manai achuk thai manai aboni bagoi bo power nai tu apro power mankha kisan jaga power mankha bini dol bangkha PPF hino bini dol bang thaka bo phatkai bo bor thaka buni jaga wa thanga kana bo sheet achuk thai sheet mani thaka achuk thai okay aboni bagoi no bo Bangladesh go back boni loge ke dina kroi o je Bangladesh go back HAMJAGNAI ro borok bin loge dina kroi bin loge sab rinei ba Tiprasa ji rinei bele inga bo Tiprasa ni power na hoino tini bo Tiprasa la thui to nor abo one suk na ki japono one suk na ya ta khuktai bukhuk song phaidi chung chini dofane hamkrani bagoi chini Tiprasa ni hamkrani bagoi chung hatai kotoro odino thuya karoi chaya karoi chung thunam chong bo thuya karoi chung chini sago thampi wanai buso wanai wal thu chin tu nungnani musungna nungnam musung phana tu nungya tonai manu ya mache ya phaidi chung jotono pal baksa kai odino chung chirkhoknai chini dofani bagoi chini Tiprasa jati ni bagoi ani bagoi no joto tako okrasong phaidi chung nini chung ani chung bini hiya boy chini dofani hamkrai ni bagoi chung jotono pal baksa kai chung orchobabo okholnai chung keboni dusman ya chini dusman kebo koroi chung chudu chini man thaino manani bagoi himisi chung orchobabo ma akhoro takuktai bukhuk chong nung tan bagoi noko thoi tong nung tan bagoi chudu khanawoi simisi tong nung bahake khanawoi tongoi mankha takuk chong nung chudu mobile simisi bahake nayoi tongoi mankha nung jokhonte nung Tipra hasteo tongo hingkai phaidi 100% Tiprasa ni bisingo jodi 60% Tiprasa jodi orchaba okhor ka hingkai nungte 40% tomung nai jodi 60% Tiprasa jodi
sui pai kai hingkai nung thai chung 40% Tiprasa tongoi tama manai sari ta khok tai bukuk song sungke bani dusmania chungke no neslaya chungke bani lukhaya sini ideology hingkai sung sini hano sung manani sung buino lukhane ne bagoi sung wan suga ble tamani bagoi norok logi wi maya ongba chung joton Tiprasa ka thansa ka chung samung tanane bagoi chi odini coba abo niniya abo biniya chini man thana chung manon pore kai nung jisipono khayoi tong di abo nono kebo mana khai kara sung kebo ni dusman ya hinoi Bubagra sawoi si tong oble Bubagra maya ganang sinio suno maya nang jagoi sini Tiprasa dafa kulugoi tong ka hinoi suno sakao tisen hanan goi sai to goi tongo abo nung BCP khai tongo abo nung IPF khai tongo abo nung Congress khai tongo abo nung Tiprasa khai tongo hinoi bo samani kogya bo samani kai nung jesipono khai di bat phai di nung jisipono khai di bat phai di odino phai di chung chabano chung okhornai chini manthana chung mana chini Tiprasa ni ham krani bagoi chini Tiprasa ni dofani cobabo chung ma akhornai amon bagai takuk tai bukuk song norok bo wan sugoi di kicha suk nogo achugoi je boro ang sak no ang khumbubar khlayo je boro ang sak no da boro khlai hinoi je wan sugoi tongnai takuk song norok phai di okogno odino nok phai di nor nogo sim achugoi ta tong di dopa hamkrai sini hamkrai sung jotoni no hamkrai chung je chukpano khumbubar khai tong di chung je chukpano da boro khai tong di but piaba stung salsa buni tolabo gongoi masi ma tongnai takuk tai bukuk song abo wan sugoi di chung sara jibunda chung buya baksa buni tola gongoi tongnai abuni sarai ba chung tabuk chung buni sarai gongya karai chung chini maharajani logiori nai chung buni logiori mane sarale chini Bubagra logiori khetamung khaba chung buni logiori ya karale tini chung Tiprasa ni logiori khetamung khaba chung buni logi tongya karoi chini dofane logi chung tongkai tamo ong khaba takuk tai bukuk song abo chini hamkrane bokuseble abo chini dofane bokuseble abo chini orang chakni hane bokuseble takuk tai bukuk song chung khumbubar khayo ya chung anaros khayo ya chung daborok khayo abo kono metar hengkai chini Tiprasa ni ham kraisi joto takuk tai bukuk song chung dabrok khai pano amo bochini hani bagono chung lorai khai 19 tribe bagoi chung o jaga kebo nung Zamatia nung Debbarma nung Riang nung Koloi nung Bru nung Rangkhol chung kebo kuno saya chung odino sudo tini Tiprasa 19 tribes ni bagoi chung odino sirikhognai nung Congress nung CPM ya nung BJP ya nung IPF ni chung mung sabo saya chung sudo tini Tiprasa ni hamkrai ni bagoi sebe chung odino phainai joto takuk chong phai di takiri di chung yapri masilai chini dofani hamkrai ni bagoi chung je manchak tini chung khlaimen yang kai chung baskang chung khlaiman ya angnai tini chung khlaimen yang kai chung baskang thangoi bo hai chung buni tolawo gongoi ma tongnai takuk song nini busajuk nai nini busla nai joto takuk tai bukuk song nini suk khai nai bosalcha norno kok sunai nini suk khai ni jamana wo hingkai 7 generation 8 generation even 9 10 generation nai or jamana wo computer ni jamana nai chung joto no saimano tini 28 February 2024 approach ni maharajan logi sabri hene computer thanga kono even laptop thanga kono even palm top thanga kono check khane ha ka paro sinai kono joto development okhor phane apro নাই বরক আপনি কক ছানাই ও 22 তারিখ ফেব্রুয়ারি 2024 তামনে বগৈ চিনি দফা নি হামকরাইনে বগৈ চিনি মহারাজা চিনি খক তমনি জরাও নরক তামনে বগৈ লগি তংয়া তামনে বগৈ আমসু বড় কমনো নাং তামনে হিমালয় মেইন রিজন কেতামো নরক হাই দাদু সং নরক হাই নানা সং নরক আপনি লগি দিখাংকাই তিনি চিনি মান থানা চং মান খামো তিনি চং বনি তলাও গঙ্গই তংনানি নাংলা খামো তাকুকতে বুকুক চং নরক ni suk thaino norok nam hake kok sungnai o jomanabo nung tomo jawab rinai takuk song nung tomo kok sanai afro nini suk no nini thaino nini sujuk suk thaino nini sajuk sajalano nung bokok sarai ano sai khane didi please ang norno commands khai sare ano angni je kok no ang tomo kok sanai khan norok joto takuk tai bukuk song norok no ang haino ai sanan mo chung phaidi chung joto no pal baksa kai chung thansa kai samung tangnai chini dofani bagoi hambai joto takuk okra joto ro takuk tai bukuk song no